Ka nam mite, UNC ten ni thum Naga te chenna mun jouse a total shutdown akol u chu jani isei ma bang uvin, tuni chun Manipur sung a chennau mun tampi lah a Kangpokpi District nga South Changoubung kho a chun boina ana soh in, hiche kho hi Naga te chenna Tikholen kiti kho toh kimat mat a cheng chu ahiuvin. S Changoubung khonoi chakhat chu Kangpokpi town ahitan. Kilometer 1 val jep ma kikah ahi lhonin, ipi hile video clips ho chomcha gah ve u hite. Yes, then what? If you stop, I can't speak English. What will you do? Huh? Did you throw? He didn't, right? Did you throw? No, no. Did you throw? He's acting on it. No, no, he don't. He didn't throw, right? Did you throw at you? He didn't. So that's what I'm telling. Let's cool down, please. Please cool down first. Please cool down first. What? And we'll Ebo. Ta Milong ho mi noise dan dan hi. Ka khomai lai tah uva bon ana bol uva. Jingkah ka sei le sunga in sia uva tua ka kiboi hin. Ahivanga hi. Tugei a hi Kuki min a CSO ho khatcha hung valut lou lai hi. Jingkah matah ka boi pat u hitan. Kum le lha lunga Kuki min a tax ka pe pe jeng uva, tugei a Kuki min a lamkai ho chu hung valut lou lai ve. Hiche ukeng ne ho mi noise dan chu Changoubung kho a chu Senapati District Student Association, SDSA volunteers ho chu lut uva, dukan kihong ho chu namphu a aga khasah u le, avel a police duty po ho chun apho uva ahile, hichan gei chu soh uva, Changoubung khomite jong chu thangtom uva, alunghan jeh uva chu anung sol le got u le, ka gam u ahi, ati jeh uva, mi tom ngai phabep chu lunghang val uva, sunga chu kisep to pan kit chu ahiuvin ahi. Ahithei chan a kicham ding kingaito a. Hoitah kijol a, ahivanga automatic chan ahin kap uvin. Hitin boina soh tan. Eiho lang jong lamkai cheng kiche in, ichan gam khat kisei vangin, automatic a amahon ahin kap tauvin ahi. Tua hi hoilang lang a doi dam kisei thei poi, kichat tah kium ahi. Mipite ho chingthei tah in hinkho na mang un lang. Tua eiho lang security ho jong, line phatecha na pang uvin. Tua amaho langa kona jong phatecha automatic kisan a ahin kap u tai. Song ahin sem uve. Kangpokpi Kanggui kho town noi chet a ukeng nei ho kho mama, Yaikhongpao le Thamnapokpi chule Daili kiti kho thum aumin, amahon vang frisking, mobile patrolling kiti ho bol louvin, thipkei cha chun ana kibol thouvin aban bol u chu. Boina vang hiche ho mun a hin imacha ana soh pon ahi. Lengkah vang imacha bol ngam lou. Nomtah kilamlha. Bol le ve ta ve ding. Sido tan ma ra di kham lim no. Nang mai ram do ram si ram na do. Ahin UNC noiya kikhailha SDSA Senapati District Student Association volunteers ho vang chun eiho eimi ho kho ho jong achon lele uvin, ileitol mun laitah uva boina sem ding mong mong bol dingin akigo uvin, Hengbung langa jong chun phat chomkhat setpi chu boina ana sem kit uvin, Hengbung koma IT camp kiti khoneo khat na jong chun Nepali dukan bol khat chu akaidoh uvin, ana kinahpi uvin, ana jep gule uvin ahi. Toro, toro. ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯇꯧꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯇꯧꯅꯨꯀꯣ ꯅꯣꯏ꯫ ꯕꯟꯗꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯏ? Close ꯇꯧꯔꯣ, close ꯇꯧꯔꯣ꯫ ꯇꯧꯔꯣ꯫ Close ꯇꯧꯔꯣ꯫ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯇꯧꯅꯨꯀꯣ꯫ Hiche chungchon hin S Changoubung kho a chun amaho building khat in a kon chun Tikhulen Milong hon cartridge mangchan ahin kap kit uvin ahi. Hiche in chunga pat a khu ahin kap, cartridge vang ahi. Lai chanu u ding. Lai banga changpal le ahi o. Milong ho thil meichang kap ahi, chu meichang jong chang li ham kamu uve. 48 chang le kilom e. Mi ahin kap mong mong ahi hiche. Nang jong chakha ham. In bang ho cartridge da le vang. Boi tho di dan hi Milong ho mi kap ni hi. Vang phat um chen suvang kisukha hi. Changin atheu tho hi. Hiche gongse chu hilouvin anupi hovin jong tuni chun tui kilahna pipe ho chan gei ana sat tanpeh kit uvin. Hiti chun video a jong akap uvin noise tah hin ana tahlang kit uvin ahi. Sala. Katat lo, katat lo. Hitia khanset engset abolna chungchon uvin, media langa jong nasatah in kigongsan aum uvin, S Changoubung thilsohna a thal alha ho chu eiho eingoh kit uvin, AC Thotso, Member Secretary, Working Committee, United Naga Council chun Ukhrul Times ho koma houlimna ana neiyin, ama thusei hi chomcha ga ngai u hite. We want restraint from the counterpart community. We expect at least respect the sentiment of the Nagas. Mind you, we are mourning. Naga people are mourning. So we expect respect from them, so that things can be de-escalated. And if one doesn't want to respect our sentiments and disturb our mourning and observance, then we have to take our own course of action to befittingly reply. But we expect they have responsible and the, you know, leaders who can also think and act. So at this point of time, and we want to call, appeal all concerns to respect the 3 days mourning being called by the United Naga Council. Hitia hi media langa hi action te toh kibang chena hi amaho deidan a narrative asem uva, hiche thu jou chu muntin athei athang masat uva, hitia hi jatdang te vetdasah tei ding, themmo chansah tei ding chu agot jing u chu ahi jingin, achungchon a hi Meitei action hon jong hiche lampanga hi phate akithopi kit jing u chu ahi jing kit in ahi. Tuni UNC ten nithum shutdown akolnau ahin, Manipur sunga mun dangdang ho gave leu hen, National Highway 37 lang chu ANSAM, All Naga Student Association Manipur in ana lamkai in. Padai hu tok ma ding na bam nang thei mi a. Gari tong movement thum ma khe. Ni wai tong area mi tong leader wai ni. Nam na khu ba mai leader wai ni ma chuang chui na ma chuang na tau hai. Gari movement hai tan ma khang ta ni kuma chu bam tong ne. Tiki nau suat na la mai. Emergency na mai medical tong thei mi wai to ni exemption na bam tong thei. Bandh at National Highway 37. Tamenglong District Headquarter chu JTC le JTSA chule RNYOM lamkaina in ana chelhah in. Tamenglong Headquarter, 7 AM. Noney Bazar lang jong chu thipbeh chan boina umlou helin ana chelha kit in ahi. Mai bazar ni sai thu. Ban su sui hak na su bam ding hi hoi. Ram mai bazar, lo mai bazar. Sap cha mai dukan wai nin bang dot the. Ngari ni kha chim tan khai. Sai thu sap cha mai ban di the. Sui hak na ka jati te lung su hak na. Su bam ngai ding the. Jati te lung su hak ngai ding the sai thu. Sap cha mai. Ka kham wai bang ka lok khot tan hi sai thu. Na thu si. Sei ngai ding hi mai bazar. Sap cha mai. Mai bazar hoi na. Ban su chui na su bam hi sai thu. Na su. Senapati a chun, jan langa pat chun, ban chu ana hat lheh jengin gari ho jong ana ting uvin, gari jong chu ijat ham khat chu ana sepsa man kit uvin ahi. खबर मारो, खबर मारो। मारो। मारो, मारो। ऐसे मत करो। हम लोग ऐसे नहीं चलता, ठीक है? किसका गाड़ी है? हाँ? किसका गाड़ी है? मालिक किसका गाड़ी? Mao Bazar jong athip chet in, Nungba Bazar ho jong khoiva kibeng lha abang jengin, hitia mun jouse atamjo a thip keicha achelhah jeng thei hi, dukan kot ho akha uva, lampi lamlhong ho a gari chesah louva atin jeng jeh uva chu ahi pen in, Kangpokpi langa hi ipi tia hibanga hi athu sosang ham itile, eiho eimi ho chenna kho ho a gache uva, dukan ho aga khasah got uleh, achennau kho le veng ho amaho noiya umdan a Tangkhul volunteers ho aum jeh uva hi boina soh chu ahi pen in, hiche ho thu a hi UNC noiya member jong hi, chule SDSA, Senapati District Student Association a lamkai Saloni Tony in Changoubung incident chungchanga Ukhrul Times te koma ama dei bangtah narrative mangchan ajo nalen ana houlim kit in, ama houlimna hi chomcha ga ngai kit hitiuve. Very brief. Today, the unfortunate commotion or clash happened because of the provocation and because of the repeated aggression which was carried out by the Kuki people who are from or who stays at Changoubung. Actually, it all happened like this. Since early morning, around 6, 6:30, a squad of Kangpokpi police came to the UNC check post at Tumoyang Khullen, T Khullen, and they tried to arrest or abduct one of our volunteer. And they also threatened our volunteer by loading their rifles and threatening and intimidating our volunteers there. And after that, at around 9:10, particularly two Kuki youths, one in white shirt and one in black shirt particular, they came out of nowhere and then they just started removing the barricade which our volunteer put up. And in doing so, our volunteer also told them not to remove the barricade which we have put. And at the same time, even the KPI police who were stationed there, they also advised them, they also told them not to do. But repeatedly, they did it for three, four times. And on the final, on the final, before the fight begins, they came again. Even after maximum restraint was maintained from our side, and the police tried so much to control them, and even their own women tried to control them. But it so happened that they came again, and from there, physical confrontation begins. And after that, they started pelting stone towards us. And then, while the stone pelting was happening, few sort of bullets were fired from their side, and that is how situation have reached thus far. Thank you. Were there any casualties? From our side, there are numbers of casualty. Most of the casualty are injury to the head. And then damage? The property, the office vehicle of the Senapati District Student Association was damaged, and one of the car was also damaged so far. Is the situation Presence of state force and central force have dosed off the situation, but we are very skeptical because we can see movement of volunteers, Kuki volunteers or Kuki militant in the periphery and in the adjoining area, which in those bunker which they have set up in and around their village. So we are very skeptical about the situation. Hitia hi themchanna dinga hi ajona la thusoh adihlou langtah a thethang ding thu abol u jong hi akikhopnauva ni thum shutdown kibol sunga media lang handle ding dan tactics jong hiding chu ahin. Tahsan lou beh in eiho langa South Changhoubung Village Authority te chun press statement ahin nei uvin, amahon aseinauva chun UNC ten bandh call abolnauva Tikhulen a kona volunteers ho chalona le umchan ho chu nasatah in demna ahin nei uvin. Chukit le bandh jeh hin Changhoubung khosunga jurisdiction khokhel in authority ho hetlouvin ahung lut uvin, khosung che le vale na public langlhah ho ating uvin, akhocheng ho che le vale nasatah in asuboi in, hiche chungchon in khosunga dukan ho jong namphu in khasah ding agong uve atiuvin ahi. Hiche tobang thilsoh hin jat dang ni, communities ni chenkhom teni kikah hatah a asuhboi in, chule cham le lungmonna phat sotpi kichenkhomna ho asuboi in, chule Tikhulen te bana pan alahnau chunga jong akijahda pon, UNC te bandh bol jong oppose akibol poi. Hitia authority ho hetpehna louva namphu a khosunga valut uva adeidei abol u hi abol kit talou diu le khonung tuban le hitobang ho thilsoh ho asoh kit louna dinga amopo authority hon phatah a avetsui diuvin jong thusoh chun ahin seiuvin ahi. Alangkhat a tuni nilhah lam chun District Magistrate Kangpokpi min in Kangpokpi District Subdivision sunga curfew phondoh in ana um tan ahi. Mi nga pat chunglang kikhopkhomna um thei lou ding, hiche kikhopkhomna akiphal talou jeh in, koitabang dan hitlou um ahile law dungjuia kiman ding ahi. Hitia curfew aphondoh vangun, jan pung 9 lang chun Hengbung vangkho a Milong songko ukeng neho mi ni in gari car khat a ahung lhai lhon a, noise tah a jingkah a pat a kot khah uvin katiu hilou ham, tia ahung kisen lhon le eimi gollhang chapang ho chu akichoudoh lhon in, voh atin avoh uvin, gari alekhup peh leu uvin, gari alekhup nauva kona chun beer, ju, chempong ho ana umin, thil ho chu police ho khut a ana pedoh tauvin ahi. Tutu hin Hengbung vangkho a ipi thu um tam, aboi lheh jeng tan ahi. Ahithei a le, king che, chem in um ute. Tutu hin Hengbung vangkho a, tutu dinmun hin kinotona um kit tan. Hichun khomite ho aboi lheh e. Tuhin notona hi sosang lheh. Thuboi hi khoh che che jengin. Chibu hi sosang lheh tai. Vangkho mite hung kitol tol uvin, hung uvin, hung uvin, hung uvin. Boi lheh tai. Kiching them tan. Sala. Zu bhai bo. Are. La dor chu, la dor chu, la dor chu, la dor chu. Chu la dor ta. Lo hi jeh chun, jing de mai um, jing de mai um ahi. Gari khat chu. Tua hi. Tua hi, gari an pu wa. Apol ho jong, tu kong dimset jingin, hiti hi ahi. Ama jouse kigosa guphel jong an kipo uvin, torch light jong, chem jong, hiche lamlen panga nam khalen isat jeng thei u hi. Hichu hi ready an kipo u hi. Hia chu nasatah a kithing e. Lai mai, lai mai. Chemchoi um lo ha, chemchoi. Hitia thu le la hoilou jeh hin, Changoubung a nunao chapang ho jong atamjo Kanggui langa asopi ho kom le bel thei thei bel in ana um uvin. Hitia hi Ukhrul District lang boina hi Kangpokpi District lang adeh a National Highway 2 Lhanggimnei langa hi ahin kailut got u ahin. Hiche thusoh hi tuni nisim 21 April 2026 nikho a hi hitia kipan bep ahin. Nini kivatna lai ahin, aban bol diu jong hi eiho themmona ding hol a ipi akisuhkhel sah in, ka viral sah dem tia thu phalou, thil phalou hol a vahle le group student lamkai jong tampi aum uvin. Nam mipi adeh a Kangpokpi langa cheng ho kichih thei ten diuvin deisahna thu ahin kiseiyin, tuni a dingin hichen hi hisah utin, hichen hin chai ta hitiuve.